Selâm aleykum, sayğılı seyirciler, vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun. UATV efirinde İstinat Qırım programması ve bu yayında biz dünyanıñ çeşit memleketlerinde yaşağan, amma tamırları Qırımdan olğan semetdeşlerimiznen qonuşamız. Qayda birlik, anda tirlik degen atalar sözü bar. Em de ulu mütefekkirimiz İsmail Gasprinskiyniñ sözlerine köre, işte, tilde, fikirde birlik olmaq kerekmiz. Bu birlikniñ bir nümünesi olaraq Türkiyede qurulğan Qırımtatar teşkilâtlarınıñ platforması olmaq mümkün. İşte, bugün bu platformanıñ faaliyeti aqqında biz, Türkiyedeki Qırımtatar teşkilâtları platformanıñ icra eyet yolbaşçısı Ümüt Şilit ile qonuşamız. Selâm aleyküm, Ümüt ağam. Selâm aleyküm. Sizni Kiyevdeki studiyamızda selâmlaqtan pek memnünmiz. Hoş keldiñiz deymiz. Sağ oluñız, sağ oluñız. Ümüt ağam, elbette ki, vazifeleriñiz çoq bardır ve faaliyetiñiz körünmektedir. Amma ilk evelâ bu platformanıñ faaliyeti aqqında soramaq ister edim. Çünki, belki de, sadece diasporalardaki degil, Qırımdaki vatandaşlarımız içün de bu meraqlı bir tecrübe olur edi. Asılında bu platforma nasıl bir teşkilât eken, aceba? Başta onı añlatarsıñızmı? Yahşı. Şimdi ana vatanımız Qırım'ın işgalinden soñra Türkiye'de bolğan dernek ve vaqıfların birlik bolması içün beraber Qırımdaki yaşağan soydaşlarımızğa qol tutmaq içün bir platforma qurdıq. Bunda 43 dernek, 3 tane vaqıf üyemiz var. Toplam 46. Türkiyeniñ değişik bölgelerinden, değişik şehirlerinden 46 teşkilâtınıñ baylı bolğan bir platform. Bu angi senesi, mümkün olsa kene sorayım? 2014, doğrumı? On dörtte. Ya bundan evelki vaziyetke bir nazar taşlasaq, yani bu birlik ve birleşüv meselesinde bir de bir sıqıntılar bar edimi aslında, yoqsa bu bir qoşma ilâve olaraq çıqqan edimi? Mutlaqa bar. Türkiyede, Türkiyede bolğan dernekler değişik qollarda özleri arasında faaliyet yasa edi. Tam anlamında bir birlik yoq edi. Ne vaqıt işte işgal bolğan soñra biz ayttıq, dedik, biz şimdi bir bolmaq kerek, yani bir ses. Desturımızda Qırımtatar Milliy Meclisiniñ emirleri doğrultusında milliy yolbaşçımız Mustafa Cemilovnıñ emirleri doğrultusında faaliyet köstergen bütün derneklerni Davet ettik. Hepsini sağ bolsunlar, qoşuldılar. Şimdi birlik-beraberlik içerisinde faaliyetlerimiz alıp baramız. Nasıl faaliyetler alıp barılmaqta, bunı soramaq ister edim. Şimdi platformanıñ eñ önemli şeysi, 18 mayıs 1944 senesinde ana vatanımızdan topyekün ruslar tarafından sürgünge cibergen halqımızın yıl dönümi dolayısıyla Türkiyede bolğan Cemaatimiz 6 million üstünde qırımtatar dep bar sayamız. Qırımdaki soydaşlarımızğa ne, ne derece destek veririz dep yapqan programlarımız bar. Eñ önemlisi 18 Mayıs Ankarada bu sene 20 20 Mayıs'ta yapacağımız bütün derneklerin katılımına miting yapamız. Bu sene mitingimiz değişik fraksiyonda olacaq. Aqmescitte bolğan mitingimizge çet şeerlerden kelgen cemaatimiz nasıl bayraqlarman, flamalarman yürüş yapıp, kortej yapadı. Bu sene de aynı şekilde yasap, Derneklerimizni, cemaatimizni özümüzniñ boyumıznı köstermek dep tüşünemiz. Yani bir şeerde toplaşacaqsıñız, 18 mayısta, doğru añladım? Ankarada. Ankarada 18 mayısta bir büyük bir toplaşuv olacaq, miting. 18 mayıs cuma künü kele, yirmisinde yapacağız inşallah, pazar künü. 20 mayıs de. Ebet, yani bu platforma umumen alğanda çeşit farqlı derneklerniñ, teşkilâtlarnıñ areketlerini bir arada tutıp, yani haberdar olıp, bilgi paylaşıp ve koordinasyon manasına kelmektedir, öylemi? Doğru, doğru. Ve şimdiki vaqıtta 46 teşkilât bu yerge qoşuldı deysiñiz. Peki bundan qoşulmağan, bundan tışta qalğan teşkilâtlar da barmı ve ne sebepten olmaq mümkün? Bar, bar. Biraz önce aytqanımday, işte bizim desturımız Qırımtatar Milliy Meclisiniñ doğrultusında Mustafa ağamıznıñ doğrultusında faaliyet yapqan dernekler dep ettik. Tabi, aramızda bizge qatılmağan, bu düsturnı almağan dernekler bar. Ne sebepten olar yani böyle davranalar? Türkiyede olıp nenen razı olmaylar ya da maqsatları nedir? Şimdi bizim diasporada yaşağan tatar, tatar cemaati Qırımda bolğan şeylerni ketip müdahale etme lüksümüz yoq. Öyle bir şansımız yoq. Onı Qırımda yaşağan soydaşlarımız qarar verirler. Qırımtatar Milliy Meclisi qarar verir. Ayse buna, bunıñ kibi faaliyetlerni tanımayıp da, öz başına men federasyonman dep, aslında Türkiyede federasyon bolmaq içün beş teşkilâtnıñ olması kerek. Beş teşkilât qoşulıp federasyon bola. Maalesef bu arkadaşlarımıznıñ Teşkilâtlar da yoq. Kâğıt kâğıt yüzünde bar amma, iç bir faaliyetleri yoq, iç bir programları yoq. Biz federasyonımız dep Qırımda ketip televizionlarda, basında işte biz böyle yapamız, diaspora böyle yapa dep yapmalar büyük yanlış yani. Bizim Bizim öyle bir şansımız yoq. Evet, ve tosat-tosat bazı beyanatlar da köremiz. Yani, meselâ, rus propagandasında çalışqan bu Sputnik ve oña beñzegen agentliklerde de olarnıñ beyanatları yer almaqtadır. Bar, bar bir şey, maalesef, yani insan üzüle, amma ne yapacaqsıñ işte. Qırımda da bar bunday böyle şeyler. Evet, yani, amma Türkiyede böyle, yani, nasıl aytayım, ayda şimdi endi Qırım Rusiyege ait, vaziyetni qabul etip, buña köre davranıp, bilmeyim, vaziyetni olğanı kibi qaldırmağa tüşüngenler ve böyle razı olğanlar barmı? Çoqmı sayısı? Çoq az, çoq az. İşte ayttım size, 46 teşkilât az değil. Adana, Konya, Bursa, Eskişehir, İzmir, İstanbul bütün teşkilâtlar bizimle beraber. Yani bu 1% desem olur. O da özün bilmegen, tarihini bilmegen, rusların bizge yapqanını bilmegen şahısların bazı işte özleriniñ çıqarları içün qullanğan şeyler yani. Yani Türkiye'de Türkiye'nin 99 prosenti 99 prosenti Rusiye işğalini tanımay. Vatanımızğa bir künü qaytacağız biz, qaytarıp alacağız, Allahnıñ izninen. Bu olacaq, biz onı canı körmedik. Bunı 300 senedir köremiz, tanıymız biz Rusiyeniñ ne bolğanın. Qırım, Qırım halqındır. Öz vatanında üriyet şekilinde yaşama aqqıdır yani. Ve umumen alğanda, bu saada daa, nasıl aytayım, ancaq Türkiye degil, Romaniyadaki ve başqa memleketlerdeki derneklerni, cemiyetlerni bir arada toplağan Dünya Qırımtatar Kongressi bar ve siz de yolbaşçı muavini olasıñız kongresste. Bu teşkilâtnıñ faaliyetine nasıl qıymet kesersiñiz? İşte, aytqanday, biraz önce Türkiyede platform, Türkiyede biz platform toplanıp sonra qarar berdik, Mustafa ağam keldi, sağ olsun, Refat Çubarov keldi. Dünya Qırımtatar Kongressiniñ bolmasınıñ keregin qararını aldıq. Yani ğayrıdan canlandırmaq kibi bir tedbir alınğan on beş senesi. Onıñ ekincisini işte Ankarada yaptıq. Ekinci toplaşuv Ankarada keçti. Ankarada işte 18 ayrı ülkeden 180 teşkilâtnıñ qatılğan bir balaban toplaşuv boldı. Kongre boldı. Türkiyede bütün siyasiy partilerin, ükümetin, devletin desteklegen Onlarca büyükelçiniñ qatılğan, destek bergen bir kongre boldı. Kongrede soñra da işte bizler yönetimge saylandıq. Faaliyetlerimiz ar yahşı kete. Alla birligimizni, tirligimizni bozmasın inşalla. Evet, siziñ nasıl beklentileriñiz bar? Yani Dünya Qırımtatar Kongressinden nasıl beklentileriñiz, ümütleriñiz bar? İşte bizim Başlıca problemlerimiz Qırımnıñ işğali. Bu Qırım işğalini dünya platformuna taşımaq kerek. Bu da nasıl olacaq? Qırımtatar teşkilâtlar dünyada bolğan qırımtatar teşkilâtınıñ areketlenmesi, Amerikada bolsun, Kanadadan bolsun, İngiltereden bolsun, episini ayaqqa tursatmaq kerek. Bizim davamıznı dünya dünyağa tuyurmaq kerek. Bunda da Qırımtatar kongressiniñ programma içerisinde çoq faaliyetler bola, işte birlik-beraberlik tanıtım davasında. Ümit ağam, Qırımda yaşağan vatandaşlarımıznıñ, nasıl aytayım, böyle bir qayğısı bardır. Bizim milliy ğayemiz Vatanğa qaytmaq edi ve qaytqan soñ devletçilik meselesi de Seslendirile edi, amma amelge keçmedi ve belkim de çoqusı vatandaş buña pek te sıcaqtan yanaşmağandır. Şimdi Dünya kongressiniñ maqsadlarından, esas maqsadlarından biri bu, Qırımnı kene de azat etmek ve Rusiye işğalinden qurtarmaq ve bu yöñelişte iş yapmaqtır. Ya bundan soñra alınacaq tedbirler aqqında da şimdiki vaqıtta endi söz yürsetilmektemi? Yani Qırım azat etilir, soñra Dünya kongressiniñ vazifesi ne olacaq eken? Şimdi biraz önce aytqanımday, biz faaliyetlerimizni kötermek kerek. Yani dünyağa, Türkiyede, Türkiyede önemli diasporanıñ 6 milyon yaşağan bir Türkiyede biz sesimizni çıqarıp olamadıq. Şimdi keçik raatlandıq, Qırım, Qırımğa, vatanımızğa cemaatimiz qayttı dep. quvanıp, toy yasap künler keçirgende başımızğa bu belâ keldi. İşte bu belânı def etmeniñ de tek sebebi dünyada birlik, dünyada birlik. Biz dünyada, men 22 sene Amerikada qaldım. Bizim milletimiz quvetli millet. Bizim milletimiz dürüst bir millet. Namuslı bir millet. Çalışqan bir millet. Bütün memleketlerde, çet memleketlerde, Romanyada, Bulğaristanda, Almanyada bolğan, Türkiyede bolğan Qırım tatarları örnek insanlardır. Çalışqan insanlardır, cefakâr insanlardır, mücadeleci insanlardır. Biz Sovetler Birliğin, Sovetler Birliği bolğan zamanda biz sesimizni qorqmadan Lenin, Moskovada meydanlarda sesimizni çıqarğan bir milletin torunlarımız biz. Biz İsmail Gaspıralı beyin torunlarımız, Çelebi Cianıñ, Mamut ağanıñ torunlarımız. Onıñ içün men işanaman ki, Qırım eñ yaqın zamanda qaytacaq, qaytmaq zorunda. Bu yigirminci yüzyılda böyle masqaralıq bolmaz. Bütün dünya bunı seyrete. Amma Alla yuqarıda bu millet nasıl tiz çökmedi, bundan soñra çökmeycektir inşallah. Ebet. Ve belkim de yayınımıznıñ soñunda daa bir fikir paylaşmağa ya da tilek aytmağa isteseñiz, buyurıñız. Men cemaatke Qırımda yaşağan, zor qoşullarda yaşağan, zulüm altında, basqı altında bir insannıñ yapamayacağı qocaman Rusiye devletiniñ masqaralıqlarınıñ altında yaşamlarını sürdürgen soydaşlarıma köp selâm aytaman. Tüz tursınlar, tik tursınlar. İnşallah eñ yaqın zamanda qaytacaqmız. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Tilekleriñiz içün ve sezilgen fikirleriñiz içün sizge teşekkürler bildirem. Kene de hayırlı künlerde körüşmek üzre İnşallah, sağlaşamız. İnşallah. Sağ oluñ, sağ oluñ. Sayğılı seyirciler, bugünki yayınımız da soñuna kelmekte. Bugün Türkiyedeki Qırımtatar teşkilâtları platformasınıñ icra eyet reisi ve Dünya Qırımtatar Kongressiniñ yolbaşçı muavini Ümit Şilit ile qonuştıq. Sizge de hayırlı vaqıtlar tilemeknen, kelecek yayınğa qadar sağlaşamız, körüşmek üzre.